To tu się urodziłem, tutaj chcę umrzeć. Okami na ławce zajarani latami, życie bez granic, kokwi, pojazdy i zjazdy na bani po sobocie. Koncerty to nie dek, tak nie wejdzie tu każdy frajer jak tylko moja familia i ja. Ten co węszą u niego psy, ten co wyjebane ma na wszystkie kryminały, ten co w stosunku do kobiet jest nieśmiały. Życie zabierały, chwile umilały, wszystkie melanże dla rapu urodzony, kochanego nielegalu, stworzony życiem odurzony. Dwie życia strony, dobre i złe, jebać te kurwy, które ujebią cię z ziomkami na scenie. Wojujemy ile chcemy, niezależnie od nikogo, niezależnie od niczego. Takie moje ego, które we mnie drzemie, wciska w organizm czystą babę, nie chemię od chujowego dostawcy. Są różni oprawcy, sprzedawczyki, skurwysyny, jebać ich. Wypalmy ten towar, oto kolejna nawika hardkorowa. Na ulicy wychowany dla ulicy, szacunek uznawany. Kolejne gramy w bucach, kolejne gramy traki, kolejne gramy koncerty. Nie obejdzie się bez baki. Pozdrowienia dla WBC, LL Korporacji, indiańskiej duszy. Ej, musiałem to nawinąć, jednak coś mnie dusi, za dużo powietrza. Tak, zależy też jak to woli, dla mnie różnicę to robi. Co pizgam, BMK 7, wyjebane korosą się woże, oszczędne